Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ya. Narampe lalenna kitta ero makkeda, engka siddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jero wassidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Nangkana makkutana si makkeda, "Kegero kaminang makanja kasi wassidekka?" Makkeda Nabitta, "Namo mani wae nasa siteggu." Jadi wettuero keteranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji wae. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakangngi 5000 tomatoae. Iya pasenna he Syekh Ali Jabir almarhum. Napasengi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to lepassiddi masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi tomatoatta, tomatoatta ta 5000. Kumani moki sipada nappitotoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri ri onrong mabarakae. Leleng akkatta sangadinna baliwi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi nia madecetta papole pakkasiwiangngiwe, terutama salat subuh secara berjamaah. Engka tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancajiwi pallomo-lomo ri lalenna urusan linota, lebbi-lebbi insyaallah sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, engka tilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkuewe tentu keyakinatta makkeda engka suruga, engka neraka. Siapa yang tidak yakin dengan adanya dunia, dengan akhirat, di akhirat ada surga dan ada neraka, sedikit makkeda kafiriki. Iyaro ko yakinni makkeda engka suruga, engka to neraka, tentu perlu pada isarai aleta. Apalagi narekko umurutta wettunna nalani tengnga tau, 50, 60-na. Iyako engka tau macocoani umuru'na, na de' nasarai alena, termasuk tau macapa. Natu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwaseng iya tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de' nasarai alena. De' nasaraiwi sempajanna, de' nasaraiwi berejama'na, de' nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Wedding jaji engka ri pallawangetta, apakah itu keluargata, bali bolata, atau sijitta dan sebagainya. Ri sesena idi tongke pabberejama, tentu makkedaki, "We, manennengngi mitai." Ya. Ya, ko engka tau pena matoa, pena mabela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, maderriki masara mitai. Manennengngi mitai makkeda, "We, keke si mello iye." Bahkan wedding jaji sibolata narekko engka de' nassempajang, liwe' sarata mitai. Immaggi beneta, yarega anakta. Ri sesena dipassempajangeng pasti masaraki mitai kedala. Sara-saraiwi alemu, makna. Sara-saraiwi alemu ambo'na, sara-sarai alemu nak. Nasaba iyana de' sara ale sini teman-teman lebbi kengke hadiri. De' naweddikki mattajeng makkeda tarumui jolo. Ya. Nasaba de'ni risesengnge mate. Aja kamma naitajeng ale matoa, na de'ni dapi risengnge atuang. Apalagi tentu de'na naperluki yaccuritangngi sengnge mate, nasamanna iremu mani tauwe. Silalona tu maccurita-curita, engka karibanna mate ya anu. Silalona nangnge tu siruntu-runtu temi cawa-cawa, engka si karibanna malasa ya anu. Itulah sekarang hidup sekalian. Jadi tabbuluta madisi, tabbuluta magala, sarai minni aleta. Termasuk to nasarai alena tu sebenarnya tongkai nalai sara bere jama'na ko masigi. Sebab yakin dan percaya, insya Allah. Tentu pada melo manekki lolongi yasengnge husnul khatimah. Iya perlu pikkiriki makkukkue, pekko carana accappakenna atuo-tuongetta iwe yaseng mate, ilolongi sengnge mate madeceng. Tentu pada imana harapkan. Iya ko engkaki pada insya Allah malai sara iwe, makkeda pekko carana ilolongi yasengnge husnul khatimah, termasuk isare alewe. Saya yakin termasuk jalan mendapatkan husnul khatimah itu adalah seringnya datang di masjid sholat berjamaah. Bukan mai yakko to bekka lima, lo masigi esso siwenni, pura makkoi yakko de to mati ko tengngana madeceng. Apa itu di sini pabbere jamaah ina pura massempajang loro, pasti na nawaisi alena. Pekko carana matu lo assempajang assara. Pura assara antai si alena makkeda pekko matu lo mangaribi. Pura mangaribi na taling isse. Ina paja nawa-nawa iyaro bakka to makkeng ewe. Terlambat mi bawang muni masigi e. Tappa mannawa-nawa di masigi, dega masigi muni. Padahal mati lampu. Subuh makkotoro samanna nataja wettue. Ini luar biasa. Gangkanna insya Allah to bere jamaah itu, amatiangenna saya yakin insya Allah. Iya ko de namate nasaba melo mabbere jama, mate pole mabbere jama. Ikkalima esso siwenni insya Allah. Nah tentu insya Allah pada kata temana melo kita masuruga, meki salama lino akhirat, fa insya Allah. Iya. Dena gapa napada kanji tu sehingga bere jamakeng. Sedding amala biasa nawa-nawaiwi amala makanja ro malomo. Mabbere jama. Iya. Engka to namakukkewi nacciangi binena lo masigi. Tapi de nacciangi lo pasae. De nacciangi lo bottingnge. De nacciangi lo mall e. Iya. Padahal sini teman-teman lebih kengke hadir ya. Maladde sisala sebenarnya ko ki bolata ko masigi. Aga sisalana? Ya ko bolae terkadang itu melopi. Iya. Wadi massempajang makna sa itu pa. Mau-maunya. Tapi ko ki masigi insya Allah iya ko. Ko masigi e na kama na tau e na de takkedde. Salai kita weh. Iya. Tapi coba kalau insya Allah ko ki bolata. Marommo iyaro makkeda jolo matu pi itu pa. Iya, marommo terjadi. Iya. Yang selanjutnya ko ki bolata. Deni risseng mabbere jama ki yarega de. Iya ko laba ilakketta lo masigi, dena tabbere jama. Alaleta mani. Iya. Manessa-nessa narampe Nabitta, salatul jamaah afdalu min salatil fardhi bi 27. 27 derajat sisalana, sini teman-teman lebih ki hadir. Ya. Yang selanjutnya, ya ko ki masigi e, ya ko ki bolata, manessa de talolongeng iyaro appalanna jokka-jokka lo masigi. Ni pabbere jamaah itu jokkana kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Yakin ako ko ki bolata de talolongeng. Itulah sebabnya sini teman-teman lebih kengke hadiri. Tollo Mekah, tollo Madinah, intinya sebenarnya ko tu mabbere jama. Rugi loppo kita ya ko tollo masanana Masjidil Mekah seumpamanya di Masjidil Haram, rugi ki ko idena ipapole sengi bere jama. Dan tidak ada pelarangan. Maka suruh ke Madinah. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Iya, jadi menurut kita kejenna mita tauwe menre Mekah, menre umrah, menre haji, nakkattaiwi masipulu duina, menre lo umrah, napalaba iseng pajak bere jamaah na tacci, semi tu rugi loppo ki. Pada meti di pabbere jamaah, iya ko laba iseng pajak subuh bere jamaah ta, maka biar loppo ki sebenarnya itu, ulawang loppo ta biar. Iya ko deni papole sempajang subuh nasaba bere jama. Magi wakkeda makkabbiang loppoki, apalagi narekko nangngi kesempatan massempajang sunat sebelum subuh. Ya. Ini khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih hebat, jauh lebih makanja dibandingkan dengan dunia beserta isinya. Ini kan luar biasa. Belum pi lagi salat subuhnya. Man shalla subuh fi jamaah. Nigi-nigi massempajang subuh nasaba berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu. Pada elona to massempajangi siwenni pol, to engkai male sara sempajang subuhna nasaba berjamaah. Ako koki bolata, alaleta massempajang ri talolo. Makanya sini teman-teman lebih kengki hajari samlam magala-gala mopi to madisi tasare aleta. Kesempatan besar papuli yasengnge sholat berjamaah di masjid. Apalagi di Masjidil Haram. Tidak ada pelarangan laki-laki perempuan, silakan. Sekali sholat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingannya di masjid lain. 100.000. Iya ko tolo umrah, yalai program 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iko yulle deni yella sempajang berjamaah takkoro limangngesso, berarti 5 kali 5, 25 kali 100.000, nah, 250.000. Ya. Siaga pemurutta ni yolo lolongi. Jadi, ko engka kesempatatta, lo mabbere jama, Pak, insya Allah laki-laki, perempuan, silakan atau di masjid. Usahakan itu. Memang Nabi pernah menyampaikan perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid, karena waktu itu yang gak ide nama kampung. Menurut wagguruye, ubacae, engka riaseng ilmu asbabul huruj hadis. Sababna napaui Nabi tero hadis e. Ya. Menurut penjelasannya hadisnya, makkeda magi Nabitta wettuero nakkeda idi makkunrai malebbi ko bolata ko masigi e, wettuero yangga idena ama kampung. Itu intinya. Itu namanya ilmu asbabul huruj hadis. Jadi engka tu hadis, engka nengka wettu naccangi Nabitta, engka to nengka wettu nakkelorani, pada-pada ni. Nitani Nabitta amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja macciangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai amani kampongnge. Pada waktu itu yasengngi masyarakat kuburu, pura tu nanti Nabitta naccatti masyarakat kuburu. Magi nasaba wettu depa na makanja paddissengenna tauwe. Iya. Mega tau lo mimpati ko kiburu'na, mega tau lo mangillau-ngillau ko kiburu dan sebagainya. Makanya Nabi waktu itu mengatakan, "Tak boleh datang ke kubur." Makanya de namitta engkani hadis Nabitta makkeda, "Silakan datang ziarah kubur." Iya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang orang datang ziarah kubur. Iya. Pura ciang, awalnya kenapa? Sebab mega tau kasi dalam pating. Namo makkukkuewe, iya kongka tau lo mimpating, lo mi mangillau-ngillau. Pakkatoji maderri lo mi lo nomoro. Lo nomoro ko to matewe. Ya. Ini sangat dilarang. Gangkanna Nabitta purana makkeda, pura kutu waccia lao ri lo masyarakat kubur. Al-an fazuruha, makkukkue lao naseng Nabitta. Nasaba magai perkembanganna paddissengenna te sudah mulai paham. Ya. Jadi memang awalnya pernah melarang Rasulullah. Ya. Nah, jadi intinna, melo irampengki makkeda makanja tu ketolo mabbere jama, termasuk isarai aleta, iya kongkaki tello male sara mabbere jama ko masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, tabe, aja nalai tabangi sarai. Terserah itu mateta. Yakin engka maneng tu mateta tu? Indo'ta, ambo'ta, to mateta maneng itu. Tasarai to mateta. Ina tu yampengi Puang Allah Ta'ala, de napakkasama-samangi atanna mate. Pabennengi to mate massama-samang, mega to masessa. Alana mua deceng, de napate makkasama-samangi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyaro tau tuewe talai sara tu mateta. Iya tu matewe na de, tania tu tu malai sara tu matena tu masessa kasi. Contoh, idi maneng ke hadere, iya rapi e tomatoanna, magaga ro tomatoatta kasi wettunna tu. Napa biasa tu engka tomatoatta ro memang sempajang, de nissengi. Makurang kasi amalanna. Makurang paddoangenna. Ah, idi na makkukke male sara he. Kedewe kasi tomatoakku ya kasi de gaga sempajanna. Tilo dongi laloi. Ale sara. Wettunna tu tomatoatta magamo yasengnge massidekka. Ai, iya biasa tomatoa kasi melo massidekka-sidekka tapi dega maka-maka. Idi na male sara massidekka. Iya, yaregi tinggarang-ngarang tomatoatta makkeda, "Iya, iya, indokku biasa bamboku terkenal makeddi." Idi na male sara massidekkangi. Bahkan engka de napaja rampe ko jamaah e, makkeda engka sebenarnya makanja ladde tu ko tulu jokka-jokka. Imma gi loki Juppandang. Laoki Palu, jelasnya tolo mangoto. To leppa siddi masigi, imma gi leppaki teme, leppaki jamba dan sebagainya, to leppaki mabbere jama. Kesempatan besar sebenarnya bersedekah. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakangi 5000 tomatoae. Iya pesanna he Syekh Ali Jabir almarhum. Nappasengi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to leppa siddi masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi tomatoatta, tomatoatta ta 5000. Omanya 10.000, makkeda, "Eh, Puang, 5000 kasi untuk amboku almarhum." Tuli taniakan 50% setiap kali Anda bersedekah. Aga kanja'na, selama nonroi tau ero masigi massempajang, idi lolongeng to massumbangi, lolongeng toi to matoae nasaba engka niakangi. Lebih hebat lagi, iya ko tolo jokka tallima masigi yonroi leppang PP sampa manco leppang massempajang. Natu massumbang. Sininna tu masigi pura yonroi massumbang, mancaji sabbi manengngi matu yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Jadi yang nggak biasa mesti teman-teman lebih kengkanya lagi itu massumbang-massumbang. Makanya itu lepak ban masigi de nakenia lasar mabbere-bere. Lepaki massempajang, engka celengengnge maka loppo. Iya. Napasigonci tau sibawa alininna masigi. Mau ke wita ya, tania apa tu rappo-rappo na celengengnge. Iya. Mau pakai 5000 mi, ipa metto bawang ko rita makkeda, "Eh, Puang, 50% kasi untuk almarhum almarhumah, indoku amboku, Puang." Insya Allah itu nih. Iya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ya. Rampe na kitta ero makkeda, engka seddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jero wassidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Dan kana makkutana si makkeda, "Kegero kaminang makanja kasi wassidekka?" Makkeda Nabitta, "Namo mani wae nasa siteggu." Jadi wettuero keteranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji we. Marejji we wettuero. Jadi iyaro wae parellu ladde wettuero, jadi makkeda Nabitta, "Wae makanja tu." Nakia makkukue di kampotta e, dettona marejji wae. Aga pole makkukue maladde makanja sisengngi yassidekkang ko to mabbere-bere, terutama lo ri to peddi e, degaga cowerre. Iye. Iya ko werre, Pak, napau tu kasi to peddi makkeda, "We, nangka werre na muji diga bali." Iye. Melari lalo biasa engka yere dui, nasaja naje dui, taringa anak. Manumuku ya nasa tarima, iya ko ambo na tarima itu napake manomoro. Ko anakku naseng malai noe, naleammi kota. Iya pun naseng ko werre tu na, insya Allah. Manessa, mu pakkeda diga bali, tu manre tu. Jadi itu degaga cukanya itu werre, Pak. Di sini kampotta, nasaba itu yasengnge sedekah. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang dibutuhkan pada orang yang diberi. Aga maladde kasi nampanan wettuero. Iya ko bangsa nana wae magampang mo wae napasilele te bettuanna mega wedding nonroi te mala wae. Tapi werre e. Iya. Namu pakkedangi tu engka bale, engka wae, ko diga werre kasi pekko carana. Tapi ko engka werre, namanasa digalengi. Kalamanna pajje kasi na juju-juju karo limanna. Ingerangi ro biasa tuttu di anak-anak manre. Ko diga bale, inangka pajje, tuttu nappai tarowi bokatana, ai, balunra nanre. Iya, ingerang rupa sekali waktu kuru anak-anak ro. Waktu SD sampai sanawiyah. Iya. Niki pammasena Puang Allah Ta'ala sidi teman-teman bikin ke hadiri. Jadi, iya makkukkuewe, idi maneng ke hadiri. Narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dalle narengngi Puang Allah Ta'ala, tala laloi sara to mateta. Iya. Terutama niga, iya dua wenang. Ambo'ta, indo'ta. Aja kammana tu daleta bata sastra singke tu macam mana sarasa. Iya. Jadi itu cara masarai to matewe, nomor siddi. Aja tepaja milo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanai jamaah. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makanya lima kali. Makanya ulama ini, Anda ini durhaka. Makkedani ero nangnge jamaah, saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam. Makkedani ero ulama ero, Anda ini durhaka. Sampai dia mengatakan, "Kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam." Makkedani ulama, "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam. Tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup." Masengi naseng tomatoa tu natuo, ekkalima mi naludang esso siwenni, de ekkalima mi. De riserrekeng itu paddoanganna tomatoa untuk wijanna, waktu natuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sesso na bawang ero tomatoae. Iya ko melo doang itu tomatoae, maderri ro maccurita-curita, makkeda samanna ji anakna bani lo doangan. De risseng makkeda kega wettu nillo doangi alena tomatoae. Apa iko maccurita makkeda, "Wi, iyo moto tu naik tette eppa. De na tinro lettu subuh. Iyo moto na tahajud tajettoni subuh e. De na paja katu nak melo doang ri Puang Allah Taala, maddarari wilo doang manaki. Upattungkeki ki paddoang. Katu kasi anakku Puangnge. Ina tania idi, de itu gaga ulleku iya kasi Puang. Melo doang mabbawangi, entene tu di paddegaga. Entene di pataggiling atinna, entene di maturu dalle'na. Pasti diupayang akkatana paddegaga tu kotene ini. Inilah orang tua sini tu mau bikin ke hadir. Luar biasa. Coba kita tanya-tanya mopi di engke tu matotta. Tu kalau dengan muka gajina pasti makai, weh, di napa itu nak doang. Aja tasengi bawang ni lo doang kita matoa, narekko pura massempajang. Iya. Tu melo mi bawa jokka tu, makanya selama kina, tenapuru tu pasti diupayang kata tersebut, itu sudah doa itu. Iya. Ini nama kada pura massempajang na pala-pala mau tadi. Iya. Jadi, iya ko melo pikkiriki, nawa-nawai iyaro batena tomatoae masaraiwi wijanna. Nikiaga na kira-kira timbal balikna. De na gaga pada-pada arogiang idi tomatoae, narekko engka anakta bateta manrasa-rasaiwi luar biasa. Nappai tampu de napaja nillau doangeng. Jaji si de napaja nanro dudu-dudu. Napassikola si de napaja mongkosoki kalamanna minra dui mongkosoki wijanna. Niki de naga pada-pada rogia yakko maloppoi matu anakta na de nasaraki ko mateki, nauzubillah. Kita perlu tapikkiriki. Sekarang anak ini sudah bisa berdoa atau tidak? Coba. Anakta. Massemoga melo doangki anakta. Massempajang moga. Jadi idi napanrasa-rasa, mate siki matu narippaimi, nauzubillah. Kecelakaan besar, yakko engka seddi tomatoa, engka siare-are wijanna, na de nassempajang, pekkuni carata meloki nillau doang, nauzubillah. Ini penting untuk dipikirkan bersama. Makanya anakta idi, cinta tomatoa bikin, coba arahkan ke pesantren. Iya. De na gaga pada-pada tomatoa idi, acilakata narekko engka siare wijatta, de ni semelo doangki. Iya. Malang kata mau kewi te sini tomatoa bikin, jadi de paji napes de na napanrasa-rasa tomatoa. Menre SMP napataterri tomatoanna. Menre SMA napataro-taro tomatoanna. Ini nauzubillah min zalik. Iya. Nah, oleh karena itu sini teman-teman lebih kengke hadiri. Perlu tapikkiriki makkeda pekko carana kasi anakku, iya ko mate ka bae jemua makkeda mate ki. Tomatoami bawang, matoani nita matoani makkeda boleh matoani pale kasi indok. Ini kasi kali ganulle we. Iya, nasaraini. Iya. Wih, nappaki makkeda, kura, wala bilang, apa, di sediano kura, wih, pertama ki rumah sakit. Iya. Maderri engka to iruntu kasus, malasi tomatoanna, mappangewang mopi anakna. Ipatamai gaji rumah sakit, de gaji, engka simi patamai, ke de ga dui. Iya. Ini kan terjadi. Sehingga ke kasus runtu, ero tomatoa de namelo bagi manana. Makkeda magi de mibagi nase, akka mama malasa ka matu. Apa engkana kejadian purana bagaimana manana, sekalinna malasai, mappangewangngi anakna de kami patami rumah sakit temma'na. Iya. Najallo kede he, iko tu mega mala kede he, dega ya wala. Iko tu mega mala he, dega ya wala. Gangkanna mappangewangngi engka tomatoa masessa. De nagaga gangka tedi tomatoa ko makko mulele'na. Nauzubillah min zalik. Kembali lagi saya sampaikan, degaga ceti sengngi agama. Iya ko bakaliwi bokongi anakta nasaba paddisseng agama, yakin insyaallah. Iya, de itu makkeda maladdepi lasai turing katu dampiki. Iya. Apalagi ko tomatoana yakkapi naweddikki kedoi fotopi, ko diga malaki sara, nauzubillah. Tapi ko engka pahang agamana nana, insyaallah. Kalamanna de nasalaiki, masara ya ko nasalaiki. Iya, coba bayangkan. Saya ketemu dokter yang bertugas di Makassar. Jama-jamanna lo ya nasa Ustaz, jama-jamakku ku nasa rumah sakit Makassar, jagaiwi to engkae cuci darah. Tentu de namabela pahat ko makin cuci darah, Pak. Iya nasa ro engka to runtu. Tania aji alena munrang tomatoanna. Sibuk mana sebab jama-jamanna, tau mi nasuro munrangi. Ukkuna nasengngi amakkita makkeda, engkani runtu yasengnge malla perru. Engka toro naseng lao runtu. Wettu sempajang ni kasi dena paja napikkiriki sempajang na gangkanna lao wita makkeda magi jibu ke mika ji kasi massempajang na mitau kasale makku. Engka to liwa perruna. Iya, makanya saya juga sering sampaikan itu kepada jamaah, engka maha dalle'na tomatoatta menre Mekah, apalagi kalau dia masuk umum, terus itani keadaanna i macocoani tomatoa kasi. Iya ko diga dampingiwi, makanja kapang tasuro jolo tudang-tudang, nappa tasuro makkedde. Iya nako tudangi nami makkedde, na de nulle makkedde, melo tulung aja na tasuro lo Mekah. Iya. Aja kamma melo mi panyameng-nyameng lo ngappalani ke, manrasa-rasa mi tacalla tomatoa. Iya. Jangankan makkeda anak taulengngi la, taulengngi, Mas sekalian, anakta lagi marommo dini rennuang. Makko masukku. Biasa engka tau jokka tomatoanna, engka manasa na dampingi. Itu lagi Pak, kongka nanti dampingi, na de naperru, ai ko iya. Lettu mi tu mappangewang. Makkeda mi mangaji na mulo. Idi mana sempana salasa. Tumillu mabbere jama engka siko mi yurusu. Tumillu mabbalanca engka siko mi yurusu. Mappangewammi tu ina de maperru ai. Okko mopi kappala ina pangewammi manna. Aja mi manna ko dika dampingiki. Ini pengalaman saya, pengalaman kami mendampingi jamaah. Ni ko tomatoa makkappala, nappa kedo kappala itu tapa mitti mi. Iya. Tapa mitti mi, ina melo temi na kasi naniga na mantara, ko dika dampingi. Aga na pale yolo sas, na melo kenneng kasi lolong appalang haji dan sebagainya. Coba badal haji saja. Iya. Haji Abani. Saya tahun 2015, kebetulan diminta juga mendampingi jamaah haji itu. Engka jamaah apa pole Soppeng. Masih nyawa mitai. Makkunrai. Macocoani taunna. Iyaro kapang kasi okko mopi pesawat nasaba degaga murusui. Bahkan degaga murusu nang ero melo tu ero kapang makkeda, magaki tu, manuki tu. Itu. Namega jamaah iya. Lettu yoko Mekah, mungkin karena pengaruh stres. Wai, sakka ni kasi napagauke kuro kamara. Iyaro sibanna ro niti kada ileleni je wita muleleni dipacculo masigi. Gangkanna ero sibanna, jokkani lo masigi, nagoncingengngi kamara ero jamaah. Apa yang terjadi? Nalimpai maneng ero wena kulangi napassu. Akhirnya ini nacucu, aja kasi mutaru kau ni. Jadi sepakat si, seddi pacculo masigi, lenyap mani ha. Sesso siwenni usappa. Coba bayangkan. Tentu ya ko ero anakna ro naseng di rumah kadang-kadang nuku, mega di appalanna maga senna, mega di dan sebagainya. Tapi manrasa-rasa makku modilena. Makanya engka riaseng badal haji itu agamata malomo. Jadi wedding lo doang tomatewe, wedding yassidekkang, bakka wedding baca Quran. Pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Coba buka kitab baru itu yang dikarang Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Apa yang kata beliau dalam sini? Siapa yang membacakan Quran, niatkan pahalanya untuk orang meninggal dunia, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Pada-pada bawang haji, tania alena pagau ini, kena niakangi. Itu insya Allah namanya badal haji. Makko terus nggak baca Quran, minimal apa? Suratul Fatihah. Itale satu mateta. Iya. Biasa ya nawa-nawai, Pak, sebab tomatoae welisuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Pamalkani nang ero tungka-tungka massidekka ka unia ka kasi untuk alena 50%. Makkotoro ko meka matinro, dewa tinro narekko de napura ubacangi Fatihah, dewa tinro ko de pura welo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai, di paji nakenna. Di nakenna. Iya ko yang kingarana na ero batena to matu manrasa-rasa, apalagi si tomatoakku biasa ro, lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu pura bessi, bangku piso. Mendelli lisu maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangi, Nak?" Iya. Nari maka pikku beli ko maccu kali aja na maccu assikola ni, assikola. Turu tundini massikola, Nak. Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mau pekko bateku massidekkangi, mau pekko bateku mallodoangi, tungka-tungka ro pura ka massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." De nakawasarangi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya. Samakku madosa narekko pura ka melo doang, na de upasujui tomatoae. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya. Nasaba magai? Unawa-nawai batena tomatoae anrasa-rasangenna luar biasa. Makkukkuewe, weddikka makkeda, pammasena Puang Allah Ta'ala, de to makko benningi tania anrasa-rasangenna. Ini penting. Deki ga makko benningi tania reso-resona, parillo adangenna, weh, akkuragana luar biasa. Itulah orang tua. Nah, jadi lisu kape mapodaki makkeda, aja na aleta batasarai, nangka tomatoae manrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na tabbulu te di engka mopi nareang umur Puang Allah Ta'ala tuo, tali sara tomatoatta. Iya, jadi saya ulang kembali, aja tamangingi melo doangi. Iya. Yang kedua, tassidekkangi. Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Iko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Pameka tu wita tania je menre umrah naseng alena tania umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan iro samanna iro penting, iro pokok mabbalanca. Nappa je wenni, na kimi meni setatana ku subuh. Kami melli baju ku subuh, putu masih masuk tu mabbalanca tu. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupai ni melli putu-putu. Wallupai ni melli anu, wallupai ni melli anu, ini semua. Ya. Jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuk orang tua. Ingatkan ini, saya ingatkan. Ko perlui, pole, nappaki melo jokka pole bolata lo melo Mekah. Tania kami meni ko bolata kada we po, terenga kasi agalaka tanna podo pun. Terenga di singa watangang. De ulisu tania salam, salam Mekah ko de pura wa umrah untuk orang tua saya. Pamaromo-romo ti menre umrah. Roi gitu. Apa itu kelebihanna umrah? Sekali berumrah, berangkat umrah, bisa berumrah berkali-kali. Aku di manga segi ko Mekah weddikki mau umrah kelima. Dena pada haji e. Mendaftarki lagi mangukue desa katu juga kan. Mattajengi 45 taung, engka si masimpe maga senna masiga-siga, plus. Mattajengki 10 taung. Engka si yaseng purada, liwa si sulina. Engka si masimpe, de tolo wukupu. Sikuaniro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.